Yo, what's up guys? Mahai tongbai noro lamsuga ani ketal video wa. Engke nor ni bagi tini hanya hai ko boro horror story tu phai jau ka. Hai ding ke cheng lai sinai. Oh video no nugo ke saya tawan suki. Oh video just for entertainment bagasi. Tahun no tongi nyai boyer bai isnaidi borok kajak mani 2 bosor kana nakya. Borok pulia malai mani khe borok kene class 11 na tongpuro borok school nuk layei borok kene apurni simina hamjak lakya. Tai borok apurni simina khalogi baksa. Tabu 10 bosor kate tini pore borok no kaise school meeting ni bagi kobok jagai. Tai sa hanya hai bong ni kesang school thanglakya. Hai pana borok sayoya. Tabu borok no sabuni hola hame laisingui tong. School soi keno boyer bai isnaidi no school ni senior borok no lamsoka. Tei borok no kahangke a meeting jaga botalangka. A jaga ni principal joto meeting program o phaimanjak phaine rok no lamsoka. Tei meeting paibe keno rusamu musamu jengjaha. Boyer bai isnaidi borok o program o arna borok tibo musalakya. Tei kwbangma photo rok bo bujaklakya. Isnaidi musama kisar lengjaka. Bo aboni bagai kaisa site o hayei jera ajuka. Tei joto musai tongnai rok no naisugui tongkha. Oboni pore kheno borok kwbangmani ukulugo masala rolukha. Tei asala bo bono no naisugui tongo. Asala ni tomung rok tamjani hai. Bini mokol ni tola o haino kosong kosong ungjak. Bini skin bo tamjani hai ungjak. Tai bini mukhango ke dukhung ungjak hai. Isnaidi bo tamjani osrai no sinima hai ungjagui tongkha. Haipano bo kahangke muitu manjak yang tongkha. Osrai no bo jaga nukmani. Naimang asrai atumsa kwmai thangkha. Tei isnaidi malangsai tongkha. Bo achukjak basakha tei yang naisugui asrai no naitukha. Bo atumsa nukha a program ni asrai no thangui tongmani. Isnaidi bo bini ukuluk thangkha. Bini ukulugo thangma isnaidi boni school ni art khaimani isam room o sogikha. Bo aro hapkeno muitu manjakha. O room abono o jaga o boyer bai isnaidi class yakare borok kene mamalainani phaphali. Isnaidi yang a jagani manui rok no naisugui tongkha. Oboni srapsa tongkheno a jagani doga bini bono urak sojagui thangkha. Isnaidi kisa kirijaka. Bo a dogani yang thangui a dogan no khulungnani chesta naikha. Bo a room o tamjani hai ungjagui tongkha. Kaisa chemical ni bahai bini bukungo phawui tongma hai. Oboni pore kheno isnaidi sabujani kabui tongmani khanaka. A khora bini ukuluk phaisingni se khaitong. Bo ukulugo naisugui bo nukha. Asrai nasarai art khaimani room bisingo konao kabui tong. Bo bini yak bai bini mukhang no buijak. Isnaidi obono nugui tebo kirijaka. Bo a dogan yang thangui urat ke tokha. Tei tibo chirukhoka. Bo taisa ukulugo naisiknai kheno tabu asrai a jaga achukjak test kwrwi. Bo doglam haising naisikha. Oboni pore obo tui wngkha. Abono nugui bini sori kwlwijak thangkha. Asrai dewal ni doga sakhatui makhugui bini yango phai tongkha. Bini mukhang slaiui kaisa boot hai thangkha. Isnaidi urat ke chirukhoka. Bo abono nugui aswkhe kirijaka bo. Isnaidi lengui a jagani kalai thangkha. Bo mokol phio keno school ni hostel o sopaijak. Tei boyer khe bin gana o achukjak. Isnaidi belai lumani barijak. Bo atumsa basagui tei doctor kasake bo je wngjakma rok a kok rok boyer no saka. Boyer bo no saka obo tiro ta wansukti hini rest himui khaikati. Oboni pore boyer isnaidi ni bagui chamung tubukha. Tei bono maicharui thwrwi rwkha. Isnaidi thumani yagulo boyer washroom o thangkha. Bo a jaga thangui no tongmani. Atumsa a washroom ni lama o phili wngui tongkha light. Bo srapsa a jaga o bathagui tongkha. Tei light chungma haising naisika. Tei bo obono ignore khaiui washroom o habui thangkha. Washroom o boyer obo hai wngjakha. A jaga o bo simiya bui bo tongma hai wngjakha. Bo tamjani hai phili wngjakgui tongkha. Oboni pore bo yak sugui tongkha. Atumsa haino hai a jagani light bo phili wngui tongkha. Tabu khe boyer soijo khaiui tei doti a washroom ni thangma naikha. Haipano kaisa bura sani sokti boyer no ukuluktui urat khe sotongkha. Tei boyer dewalo khugui hawa kalai thangkha. Bini bwskango asrai no basajak. Puila isnaidi art room o nukmani. Obono nugui boyer ni sorir rok kwlwi tongbaikha. Tei bo atumsa saka. Saslang nung obono khwnakhe no o jarai
urar ke jir khoka tei bo boyar ni todra shepka tei bo no urar ke todra shepka boyar bo jir khoka obono khnao washroom poster ne muruk ne phaka tei bo washroom boyar no busak leijak nukha boyar sara ajaga ke bosibili amuruk ne boyar no lilar khairga bono taisa bini rumo talang thangka haipano borok kene a hostel room hapkeno borok ni bukha belai kheno kirijaka borok ni buskango osnari no feno khasijak nukha obono nugui boyar jiru khaka tei tibu kapkha haipano a muruk nai tati thangoi osnari ni yakung romikha tei a feno khasijak ni tikleka bini hama tabu bo choli tongku oboni pore osnari no hospital admit khaitonika a jaga bo saidi ma tongkha oboni pore khe sori hamka osnari hamani yagulo boyar bono saka asrai no angbo washroom nukha je akong no osnari samani boyar asrai no kaham keno sinu bos nari no muitu khairika borok je class 11 no tongpuru apuru saslang boyar ni best friend tongmani tai osnari a school kata phaimani apuru boyar bai saslang osnari no nugui hamjagi thanglaka tai aboni bagui no boyar bai saslang borok ni friendship kagi thanglaka boyar dati no osnari no hamjanan jengkha saslang okono khnawui belai khe chajakliya bo kaisa soitan haing thangka tai osnari ni bagui kobor haing thangka saslang bono tibu sikirika bo tiro khaimani yagulo bo osnari bono ignore khai tongkha din salsakhe saslang bongni hostel ni bini room feno dukui khawui koto soro thangka o gotona ni pore boyar osnari no tuyui taisa nogo kifili thanglaka haipano tabu bo osnari daily horo asrai ni kirma sinja mukha imango nunukjak khai